West Karbiang long along putot aduya hoyalong long lelam ki nang klang chu tang lilo. Non hejong BJP song pen MLA yang hoy ke haidun MLA Jitu Goswami pen vothat lang sodolong anang ko humri wangsi long lelam ki akimi paklang pon chu tang lilo. West Karbiang long or long Jesimet pen aduya hoy along long lelam ki ke lam kimi kalilo. Non putot MLA Jitu Goswami Sidami ilitum MLA bang popan thang narabirta pipon pesi vothat lang sodolong anang ko humri wangsi long lelam akimi paklang pon chu tang lilo. Tang te donatum ilitum chedon dun thekjima MLA Jitu Goswami kaninje ponalam vothat lang solong ke do lang pia dolong lapu parai ke Nagaon district along le pusi ningje tekang tang lilo. MLA Jitu Goswami aning ke hanga link kaninje ke nilitum chedon dun un e lapen mentu neta chekroy dun thekte jong si patoy tipen West Karbiang long along le nang ki tibor eg pu polote MLA Jitu Goswami amephi kekai chot kali Titi reng nang chisong jipura KSA Hamren Regional Committee atum pen pi dong kamukam rong supia long kachisong ponahut MLA Jitu Goswami apan kapin rempen amephi kekai ponahut ningkang samsialam ning jipon Karbiang long non monsam ke dokor la pena bakan non het chong lanje interstate Meghalaya la pena sam tame monsam ke wani apan board the government of Assam la pen Meghalaya tu monsam apan ka chinki la puson monsam ke do apan Assam government la pen Meghalaya government la pen Karbiang long tu mas council tu kabor ia hut Jitu Goswami po bang god mat ne pen non het chong ke hai dune mele bang Karbiang long nang lu joksi Karbiang long sunu sada ka tu mon na ke penjaji tu mon dia lang ba ke wan lo di pot ma pulo lang de ke kam ta ni kan ko alo le bai tum chini dan belapen Assam lo ke do ka tok ka we ke de ki unda be chini de Karbiang long lapen nogo adu ya hoy ke kunat ma ate la ke well di market ke do tang lapen ke ala pulo nogo lo tame tribal bell and block pula ke constitution be ne tum na ni pitang do so kusan kar bukang pen kini la boy thalang so lo ili tum dora pet Karbiang lo kai tin dum sa me pile publijon ason si dolo lason jong si inura MLA yang sinang klem long pulo dan pe pada Karbiang lo pen ile tum ke do yo yi pila ka lama masiawe hey statement Meghalaya statement ano de so pada komon sa me tum arja bun bikas ni kita so kasi la so Jitu Goswami bani tum here do de bon kami ni ke kan ni ke tum bang lang lo non Dr. Himanto Biswa Sharma kai ke tame ek live ke doji aphan monsan ke doji phan ka bori por ekdom Karbiang lo tumas council pen sitame ile to bata monsan ke doji phan kai ke ka bori por alang asal suluk soda to mona ke jap laben confusion ai create kang ke tum soda pen pinrem lo tang di donatum ilitum ke tutoy dun MLA bang podo la bang po ilitum MLA yang bong pen MLA yang parta KSCM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly Speaker Dr. Habe Teron, MLA Surjorong Par, MLA Nisote Rangpi, MLA Lunsing Teron, atum pen la inut MLA Jitu Goswami apan kopi ko sona sai sikedeng ponjima laki moa porsi ilitum chinipo. Bontamin ilitum KSA asong pen ke labang solong le Nagaon district katurai jipuke mang anta hemanmi Dead Sea kemi. Pusi MLA Jitu Goswami amephi kekai hut KSA Hamren Regional Committee amephu prasantoing tipen pherangke tumapan nang pachinidu tangni donatum non ilitum MLA Jitu Goswami aphan kapin remlam the ang ton pen arjupon sina কাম কৰিব আপুনি জেনে ধৰণে ইয়াত ভয়লেন্স ক্ৰিয়েট কৰিব কাৰণে আপুনি আগবাঢ়িব সেই সময়ৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আগবাঢ়িম আপোনাক প্ৰতিবাদ কৰিম আপুনি জানে যে কাৰ্বি আংলঙৰ বৰ্তমান ইয়াত বিজেপি চৰকাৰ চলি আছে গোটেই ইয়াত MLA আপোনাৰে কলিগছ হয় ইয়াত ডক্টৰ হাবে বৰ্তমান আমাৰ মাননীয় ডেপুটি স্পিকাৰ হৈ আছে আমাৰ এছেম্বলিত আপোনাৰ যদি কিবা এটা মিছআণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং আছে জানিবলৈ বিচাৰিছে আপুনি সেশনত যাওক আমাৰ MLA সকলৰ কথা পাতক আপোনাৰ নিজৰে কলিগছ হয় আপুনি ইয়াৰ পৰা বিজেপি সকলে যিসকলে আমি আশা কৰি MLA তেওঁলোকক বিজয় প্ৰাপ্ত কৰিছো আপুনি তেওঁলোকক অপমান কৰা হৈছে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ চিফ এক্সিকিউটিভ মেম্বাৰ ডক্টৰ তুৰিৰাম ৰঙা তথা MLA তেওঁ ইমান কষ্ট কৰি কিনি চিফ মিনিষ্টাৰক লগ লাগি একে লগ লাগি ইয়াৰ শান্তি থাকিবৰ কাৰণে যিহেতু ইমান কষ্ট কৰা আপুনি এইটো ভাইলেন্স কৰা ইয়াত আপুনি প্ৰতিবাদ কৰা যেন আমি দেখা পাইছোঁ এইটো প্ৰপাৰ অথৰাইজৰ পৰা বৰ্তমান তাত হৈ আছে ইয়াত যিটো গোস্বামীয়ে কথা উঠাই আছে এইটো কোনো পথে এইটো সক্ষম নহয় আৰু এইটো সক্ষম হ'বই নোৱাৰে Borthol Sopen Priyanka Balmiki KTV News